just like a little girl. It was raining from the first. I was dying there of thirst. So I came here. But you're hurts. And what's worse is this pain in me. Ain't it clear? I just don't fit. I believe when we meet again, introduced as friends, please don't let on that you knew me when I was hungry and it was your just like a woman. Then I ache just like a woman. But I break just like a little girl. I break. Just like a little girl. Bob Dylan. J'ai oublié d'amener ma bouteille de l'eau, si quelqu'un, quelqu'une peut l'amener pour moi. Please. Ça, c'est la première chanson que j'ai essayé d'écrire en français. Alors, c'est seulement un essai. Alors, c'est moitié français, moitié anglais. Ça s'appelle Mon gars, la papillon. Quand j'étais à New York, j'ai entendu une interview avec un clochard qui vit dans le bois de Boulogne. Et c'était un type très positif. Et on lui a demandé comment il peut être si heureux. Et il a dit, si je mange et si je danse, je suis contente. Et ça, c'est un pas de l'inspiration pour cette chanson. Mm-hmm.
Si je chante et si tu danses, sommes contentes tous les deux. Et si tu danses quand je chante, tous ensemble, quel bonheur. C'est mon gala papillon. J'ai quitté l'Angleterre pour aller vivre à New York. J'ai vécu dans un tout petit village en Derbyshire, tout près du nord de l'Angleterre. Et c'était un village avec seulement 30 maisons, petits cottages, et un pub. Et une église, et c'est tout. Et puis je suis allée à New York avec plus de 8 millions de personnes, et je me suis sentie très contente là-bas. Alors,
jusqu'à un jour, quelqu'un m'a invité à une toute petite île qui s'appelle Fire Island. Et j'ai cru que j'aurais une bonne journée au bord de la mer, mais ce n'était pas comme ça. C'était, je ne sais pas comment on dit ça en français, mais comme les swingers, les personnes qui veulent jouer avec tout le monde. Et ce n'était pas exactement ce que j'ai envisagé. Alors, cette chanson, c'est une réaction à ça. Ça s'appelle Castaway. You lose your goodness when you want too much.
quelquefois je me perds quand j'essaie de traduire ce que je veux dire. Il y a longtemps que j'ai été à Paris, alors il y a aussi longtemps que j'ai parlé français, alors je m'excuse de toutes mes fautes. Cette chanson, c'était écrit comme une lettre à le premier président George Bush au commencement de la guerre Gulf War. Je ne sais pas comment vous le dites. Alors, cette fois, ma fille avait 7 ans et j'avais très peur que c'était le commencement de du troisième guerre. Ça s'appelle Look at this child.
answers to questions. I question your answers. Your answers have never been fair. Look at this child. Look at these children. Remove the threat from their skies. Open your heart to them. Hold out your hand to them. Hold them. Hold on. Il me manque souvent, mais je peux sentir plus près de lui par chanter ses chansons. Alors, ça c'est Back to Stay par John Martin. I'm back.
Pas d'explication pour cette chanson. C'est une des chansons qui m'a été donnée. That's how to say it. Ça s'appelle Lizard Long Tongue Boy. Thank you.
blizzard love. One boy coming, though slowly. Lotus love greeting, float us on meeting, lizard long tongue. J'ai dit pour longtemps que j'ai deux frères musicaux. Un était John Martin, l'autre est Michael Chapman. Et pour la première fois, j'ai décidé de chanter une de ses chansons. Ça s'appelle Rabbit Hills. Imagination.
Chapman. Ça s'appelle The Hole in Your Heart. Comment l'expliquer, je sais pas. J'ai commencé cette chanson quand en Amérique il y avait la tragédie de Oklahoma City, le terroriste Timothy McVeigh. Et puis après 9/11, j'ai changé quelque chose. D'abord une chanson Lord. Il faut que j'ai une amie ici, Carola, qui parle français excellemment. Alors, j'ai besoin d'un translator, traduction. But you can, okay. What I want to say is that it's about the hole in the big heart in the whole world that we're making. Maybe you all understand. Yes. Just thank you, merci. Oui. Merci. There's a hole in my heart where the pain rolls in. The sense of loss is crippling, and my sense of myself is slipping away through the hole in my heart. Hole in my heart, how do I start to heal? When everything
leave me falling from grace. I may no longer hold you, I still see your face, still hear your voice drifting away through the hole in my heart. Hole in my heart, how do I start? Je vais finir avec une chanson que je ne peux pas chanter sans dire un grand merci, plus que ça, mais merci à John Peel, parce que je suis sûre que sans lui je ne serais pas ici aujourd'hui, et je probablement n'aurais pas il serait difficile pour moi d'avoir une carrière avec ma musique, parce que quand j'ai commencé, j'étais très shy, timide, voilà. et aussi je savais rien. Say it in English. Okay, I'll say it in English. I knew nothing about the music business, and he took me under his wing and kept me there until I was ready to fly. And so, this is "Ask Me No Questions," which he produced. Thank you. Thank you for bearing through my really bad French. But I wanted to try. Thank you.
Merci beaucoup. Merci. Merci.